Девочки, надо будет вот эти сейчас четыре карабина повесить на точки опоры вот туда. Уваысь торезмъя станциын пиналъёс ёрос ӵошатсконъёслы дасясько. Тросэзлы соос пӧлысь та спорт амал огшоры тунсыкъяськон гинэ ӧвӧл, улонзылэн бадӟым люкетэз луэ ни. Валамон, соослэн дырзы ӧвӧл тамаклы но, кудӟытӥсезлы но. Нош кызьы урод сямъёслэсь мукетъёссэ пиналъёсты утёно, та юанлы валэктон ӵошен шедьтыны тыршизы кат кылдытӥсьёс, эмчиос, дышетӥсьёс. Тема актуальна, по крайней мере, вот, переводя на себя, на молодые годы, так скажем, школьные, и руки проверяли на входе, да, за здоровье там, и говорили, курить, пить вредно, там ещё что-то вносили. Но в любом случае, я считаю, что не доносили и сегодня не доносим, для того, чтобы с малых лет человек понимал, что здоровье — это в его руках. Ува ёрослэн тӧроез Владимир Головин люкаськемъёсты туж куриз ужзылы йылпумъянъёс лэсьтэм сяна ӵектонъёсты но шараяны. Уго ёросысь ӧнерчиосын ӵош котырес ӝӧк сьӧрын Кун Кенешысь депутатъёс но пукизы. Озьы бере, ӵектонъёс катэн юнматэмын луыны быгатозы. Та вакытлы удмурт парламентэн пиналъёсты утён вылысь трос катъёс кылдытэмын. Кылсярысь, вуоно арысен быдэ вуымтэослы энергетикъёсты вузаны уз яра. Азьланяз эшшо одӥг кат кутэмын луоз. Со никотино суретэн герӟаськемын луоз. Вань сыӵе запретительный мераос, но соос, наверно, тырмыт ӧвӧл, всё равно кыӵе кулэ профилактический уже. Туннэ ми вераськимы ещё дышетӥсьёсын, кызьы ма карыны кулэ на именно Госсовет но и мукетъёсыз но мед карозы, чтобы ичигес мед та кудӟонъёсты потреблять карозы пиналъёс. Котырес ӝӧк сьӧрын пиналъёслэсь гинэ ӧвӧл, шаерын вань улӥсьёслэсь тазалыксэс утён сярысь но вераськон мынӥз. Та ужъя бадӟым йӧскалык проект «Здравоохранение» улонэ пыӵа. Со улсын ик шаерын ужаны кутскиз санавиация. Басьтэмын интыысь интые ветлӥсь эмогъетъёс, нош больницаос — со эмтӥрлык. Но шугъяськытӥсь юанъёс, валамон, кылё. Соосты ӝутыны чакламын тазалыклы сӥзем форумын. Сыӵе форумъёс ми ортчытӥськом, трос районъёстӥ ветлӥськом, и Ува ёросэ тоже лыктозы сояз аре, и сыӵе форум ортчоз. Вуоно арын Уваын ортчоно форумын одӥгез валтӥсь юан — егит ӧнерчиосты эмъюртъёсы кыскон луоз. Ёрос кивалтӥсьлэн верамезъя, та вакыт луонлыкъёс кылдытэмын врачъёслы гинэ. Татын соослы улонниос но висъяны быгато. Но бадӟым ужпум кыле шоро-куспо эмперсоналэн, соос уг тырмо. Лена Слесарева, Юрий Зелёненький, «Иворъёс».